Анышәынҭра амшын иамариашан ижтәуп. Аиеи, уажәыҵәҟьа амшынҿы ҳцаны, убраантәи ишәо, абраанӡа ҳаап, убри ашәара иахьантәарак ҳаҿызаап, уаҳа ус ҳамам, уҭахызар ухала ҟаҵала, са саҟәыҵуеит наҟ. Аиеи. Виачеслав Аблоҭиа асценахь ма аекран ахь ицәырҵра ахәаԥшҩы гәахәара ду изҭоз хҭысын. Акомедиатә актиор аԥсуа милаҭтә театри акинои рыҿиараҿы илиршахьоу маҷым. Аблоҭиа 1968 шықәса рзы атеатртә институт актиортә факультет далгеит. Иаразнак ахәаԥшцәа иҟазара ахә ҳаракны иршьеит, уи асцена иазшо артиступ ҳәа изырҳәеит. Аиҳабыратә биԥара иахьагьы иргәалашәоит аспектакльқәа «Аԥҳәыс аагара», «Аҳ деилазгаз ауаҩы», «Алоу дгәаауеит», нас «Ишышәҭаху», «Абираҟ шкәакәақәа», асатиреи аиумори ртеатр «Чари-Рама». Иҟан аамҭа арҭ аспектакльқәа ихәмаруа актиорцәа ирыхәаԥшырц ҽнак ала ҩынтә атеатр ахь ажәлар анааиуаз. Убырҭ дреиуан Виачеслав Аблоҭиагьы. Иара акомедиатә жанр дамбар иԥсуеит, убыс данаалон, цәгьала са исгәалашәоит аспектакльқәа, акырынтә сихәаԥшхьан, лымкаалагьы иара изы сынцалоз ыҟан аспектакльқәа збарц, избанзар, Славик иҟаиҵо енагь гәык-ԥсыкала игәы-иԥсы аҭаны, нас ҟазарала дманшәаланы иҟаиҵон, убасҟак уиеилаҳаны 10-нтә, 15-нтә уихәаԥшуазаргьы угәы ԥҵәаӡомызт, убыс иҟоу уаҩуп. Виачеслав Андреи-иԥа акыр шықәса аус ицзухьоу, иҟазара атәы ибзианы издыруа ирҳәоит, актиорк, режиссиорк иаҳасаб ала инапы злаикуа зегьы қәҿиарала ишынаигӡо, ганрацәала аҟазара злоу ауаа дшырхыԥхьаӡало. Аԥсуа фильм ҳәа ҳалацәажәозар, зегь раԥхьа зыӡбахә уҳәаша иара иоуп. Избанзар, асценариқәа рыҩра аума, афильмқәа рҭыхра аума, иара ихатә фильмқәа, нас, «Сувенир» ҳәа иҭиххьеит, егьи «Анапы ахьараџь» ҳәа иҭиххьеит. Иҟаиҵозаалакгьы даманшәалоуп. 1982 шықәса рзы асценаристцәа, арежиссиорцәа реиҳау ркурсқәа хыркәшаны Виачеслав Андреи-иԥа диасуеит акинофильмқәа рҭыхрахь. Раԥхьа иҭихуан зметраж кьаҿыз акиносахьақәа, нас иҟан хаҭала режиссиорс дызмаз афильмқәа «Сувенир», «Анапы ахьарыџь», убас иҵегьы. Зегь раҵкьыс амонтаж ауп афильм ӡырзго. Амонтаж бзиа, ихьшәшәа ицо, аритм гәаҭаны, ауаҩы еиликааратә еиԥш, игәаҿынӡа инеиратә еиԥш аҟаҵара азыҳәан, иара акино ушьҭа уанашьцылалак уи ауп уара уԥсҭазаара. Аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиараҿы илагала дуны иҟалеит Виачеслав Аблоҭиа ибзоурала аҳәаанырцәтәи афильмқәа аԥсуа бызшәахьы реиҭагара. Аԥсуа хәаԥшцәа уи гәахәара дула ирыдыркылеит, имаҷым уи ԥсышәала ирцәажәаз акинофильмқәеи амультфильмқәеи. Арежиссиор иҳәоит, еиҭаигаз афильмқәа зегьы хықәкыс ирымаз аԥсуа бызшәа арҵара шакәмыз, уи ахықәкы хада абызшәа аларҵәара шакәыз. Абри Серафино неиҭазгоз Челентано, уи хәышҭаара бызшәан. Аха «Гладиатор» аныҟасҵоз, усҟан еиҳа абызшәа аҳаракыра ду ракәын рҭагылазаашьа, дара рстатус ус акәын ишцәажәоз. Вот убри аҟынтәи афильм зеиԥшроу еиԥшуп. Афильм зеиԥшроу еиԥш, убри ала идәықәуҵароуп абызшәагьы. Иахьазы Виачеслав Андреи-иԥа инапы злаку маҷым, иҭыхуп иара режиссиорс дызмаз Миха Лакрба иновеллақәа руак иалхны зметраж кьаҿу акинофильм. Арежиссиор иҳәоит афильм аҭыхра рацәак ишадымхалаз, амонтажгьы ҟаҵоуп, иаанхаз аӡыргара ауп. Афильм атема аметраж дууп. Аметраж дууп, аха иара 30 минуҭ иҭацалара цәгьоуп, избан акәзар, ахәаԥшыҩ ихәмаруа ыҟами, аперсонаж бзиа дибароуп, уи аамҭа умаӡам, убри аҟынтә еиҳа, иаҳҳәап, актиорцәа рыхәмарлалома, амузыка абжьалома, ашумқәа рыҟаҵараҿоума, абри, ишԥасҳәари, аударные точкақәа ҟаҳҵеит, иаразнак ихы иасратәы, еиликааратәы. Виачеслав Андреи-иԥа игәҭакқәа рацәоуп, иаарласны инапы аликраны дыҟоуп амультфильм «Холодное сердце» адублиаж аҟаҵара. Уа амузыка рацәаны иҟоуп, иара амузыка фильмуп, ашәа рҳәароуп, ицәажәароуп ԥсышәала, ашәақәа даара иуадаҩуп, уа аопера еиԥш ауп ишыҟоу, ишыҟасҵогьы сыздыруам, макьана снапы ршьшьо ауп сшаауа. Акинорежиссиор, Аԥсны жәлар артист Виачеслав Аблоҭиа ишьыжь алагоит амшын аԥшаҳәаҿы акаҳуа ажәраала. Дахлафааны иҳәоит, ҳауа цқьа кымфакәа аусура инапы шизаламкуа. Иахьатәи ишьыжьгьы ара даԥылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.